Deja mi suerte a la deriva. Suave. La suave ellos. Ustedes sí pueden andar rápido. Dejen que ellas lleguen, dejen que ellas lleguen. Ahí empiezan a acomodar las mesas y las bancas, los que puedan. Acá tengo una banca. Eso empiezan a acomodar los que puedan. Los que están a hacerlo. Y vuelven a sus puestos. No, yo creo que vuelven a los puestos, pero bueno. O sea, cuando yo digo que vuelven a los puestos... Era el vuelven... puesto que tenían. Siéntese